aquí casualmente saliendo del trabajo y esto es lo que lamentablemente pasamos muchos de nosotros aquí en este país. Saliendo de trabajar tienes que correr para agarrar el bus, o tienes que mojarte, o tienes que recibir mucho sol, y en este caso pues a mí me ha tocado mojarme un poco. Bueno, no mojarme, pero sí un poco, sí. Bueno, sí me voy a mojar un poco cuando baje del bus, allá llegando a mi casa y esperando el bus. Está empezando a llover bien fuerte, está empezando a llover bien fuerte. Se mira oscuro el cielo, va a ser bien fuerte la lluvia. Como pueden ver, está lloviendo bien fuerte. Wow. Miren las sombrillas volando por todos lados allá. Está lloviendo bien fuerte. Y vamos a ver el techo del bus. Sí, el 77, ese va, chicos, los vemos acá.